Jotono khulumung tei dibor kaham antini belai tongthokjak aswkai tongthokjak abo mane kok thaibai sawi abo phunung mangla tamni himale oro tabuk jora je samung tangbutang oro romoi hai tongmani aswk bisi brum ang every year no sawo haidi logi relai na karon abo ani saisung abo jotoni no karon abo tini tiprasani sinimung plus tini tipra hawa tongnai jotoni sinimung gobono chung muthangi narangna nangnai abo tini mungkumu hone ang barbar no sawo hingke saman bisingbo tinio ang nukha oro phungni siming no YTF ni president tei borom ganang MDC chini Takuk Suros bo phaijak tei bin logi tei MDC tongo chini ungko side ni Korbuk side ni South ayang ko side ni Sanjoy Ujoy mo nukha hingke tei oro malai phaikya chini tei khorok ni MDC Prosmith borom ganang tei borom ganang Jiten hingke borok no belai hambai tei kwbangma area ni YTF borok phaitini je yak phaimani ang belai khushi obo ekmatro sombab wngkha media rok no bangkhe marnai karon jefro sung starting khaio sung lama gate hamya mankha abon se joton se kotor kok wngkha lama oro simlango sokpainani a lama o yakung rok hangkai utola wngthango every year phaimani pore jotoni yakung no motogoi bothrai risi kai thaio tinio ang direct simlang jora gari bo tubui mangkha direct simlang jora bike bo tubui mangkha scooty bo tubui mangkha ambage ang belai tongthokjak aboni bisingo tini YTF rok chini tipra sangai chini sikla rok no phanba samano ang tebo tongthokjabo no ang bwskangni jorao ang khakhaio je borok o tang no tinio jehetu join khlai borok khlaikya bwskang jora borok tei samung khai thangnai ang asha khaio bo tei obono bodikhe naithokai talangmani borok abo bo chai toknai hingke ang to chai togwin tong ang bo borok bai kok salaiman bisingo nainai ang tamo khlaiman ang kisasa jodi ajagao chuba kisasa aro ongko khlaima hangka ang tebo khushi wngnai aro obono naithokai talangmang hangkai chini je mukumu tongo chini je tamnai chini je bwskango phainai thinango je chini cherai rok jotono saimanai je Maharaja Bir Bikram chini kaisa chini Tripura no naithokai chini bagui sramui kalangmani tini bono chung borom roi bini history no saiman donani abo ongko naita tebo bwskango ongko nai ka obono naithokai tisana nangagin simno sai tongo kintu MC rok khlaya MC rok no letter rajak phano MC rok khlaya khlainai nainai hinai sawo kintu khlaya ge tabo bwskang jora thaisingo sang YTF ni president chini MDC Takuk Suros bai kok salaijani saimangkha je bobo rubunai agi bor rojak tongo romani bisingo bwskango tebo naithokai talangna nabo kok chaplainai hinai belai kaham kok ang tini eto happy phaine 19 tariko chini society ne hoite to every year no Rajbari no hoite rally khlaio je 0 point chini Bubagra Bir Bikram ni je statue achu rojak aro chung khumbogo hingke o taklaini no hingke aswkai mane khushi khai ang khlainai hinai ang mane aswkai bwkhao tongthokjak ekdom tongthokjak ang aswkai tongthokjak ang mo phunungna moto ungjakliya karon tinio aswkai dol khai oro nugui samung khaima nugui aswkai happy belai hambai bongno maro ang je bwskang jora tebo khlayan hinai ang asha naragai jotono obono saw hambai।